Nelitum lapu Nijang Karbi Anglong anatthu an ke nelitum ni 31 an ke nelitum enlo lapu keng pen adang chetang sat. Abinong ke ni 31 an ke en-edetji pulo seta police atum pen asapso atum aphan ham ke dupa omas ke atum. Si non pu Nihang anatthu ta nelitum kepang pangchenglo dak Kangar arong. Lumding adung Kangar arong chenglo. Si Borlangpher nangko halo Borlangpher pen nelitum kevang pen dak Diphu nangpale ronglo, ladak inglong cherok si nelitum bohalo si pini abangke nelitum Rongplim laman kepaleji aphan si nelitum varbomlo. Lasi non akenangsot abang akemang alam. Akemang alam abang neli rat aphan kethan pachini kethung lapulo ho. Karbi arat, tribal arat, inglong arat atum Hemprek ta mangdun hai. Hemprek aphan kemangdun pulo tangte lake ha Delhi an nelitum chesongdun un, Delhi an nelitum Delhi asor aphan ta pakroi un pu anta aning kethe ke thedung dolo. Lapen non abangke dak keche kebe amen ingthan nangji pu ke dak ehem chatai lang dak Diphu mat jo. Keklem nangji ta methang amonit sai se ha bang MP aphan le pakroi nangji kali, bang a-cabinet aphan le pakroi nangji kali. Ehem achatai along ehem amonit. Oh, ko Ronghang Teron sai se lo dak kedo atum ke. Latum aphan jongsi ilitum Karbi arat, tribal arat atum pakroi un-e pulo tangte Hemprek ke tene bobo neli puju abangke. Lasi itum klem un, pachun un lake. Seta anuttin adontin abang puta la matha them nangpo itum. Eklaivet elam eki, eklaivet ede, eklaivet do nangpo itum ningje them nangpo. Nahok asong le do seta, nahok arong le do seta, nahok a-party along le do seta itum la ethe abang ningje them nangpo. Komane ke BJP along tahai, komane ke Congress along tahai. Seta la ethe abang ningje them nangpo. Ingthan vek nangji pu abangke. Athema laso mo ale kelongji abangke kadokave, kadokave si ave ale longpo ke ante. Mo kebirlo pulo tangte ta kadokave lo kebir, ya kebir puta. Lasi hem atikup along keklem un ahormu ke kadokave ta chedon sar nang neli ahin pen kipuji pu abangke. Lahelo kemang ke. Neli pina train namtani pu ta kaningje joike mati di. Seta neli laso angthek abangke a-train vantan ansi neli angthek paklang thek nangkokpo. Lasi komane ke BJP si pi, komane ke Himanta si pi, mane ke Modi si pi pu anta ningjepo. Kaningje ke sungse. Lasi hala kaningje abangke pirthe along ke non akai ke digital akai abangke kethan kepachobei ta joithu muchotlo. Lasi kroikre aphrang ke halaso alam ahok kalima kalang ma laso akilin abangke akenangsot pusi neli rat aphan chiningri ingtung. Lasi do or die pulo, do or die pulo. Kapachun vekji aphan ke BDS ason keklem vek nangkokpo lake. Kali putangte kithi jonghong loklo ke mati. Lasi do or die lo. Si non ta keng pen damlo, un-an ke dam, un-an ke damlo. Pu Nihang Nijang pachetang plupo lapen Umrongso ta nelitum kedam aphan chesiklo. La-an damdet aphi ta jongsi Tuliram Ronghang kehai anu kangthong amek kachecharche jongsi chekrongdet, chekrong chephangjang pulo tangte nelitum ahin pen kachesong angdeng kaprek kaprek ta dengpon phitpo. Seta ingtontelo. Risim kangtang le ke-ot me ta kali apot, isi democratic aron ateng pen kachesong ke nelitum ahin pen ke ingtontelo. Anpar ke klemkledet pulo tangte lake Tuliram Ronghang akamatha, Surjya Rongphar kehai Team Karbi Anglong atum kamatha kopima lake rat atheng lake chechardak lake. Hala arjan klangdakpo, rat aphan klem ingtung ingtung tema. Hala arjan klangdak aphi rat atum pilo kangsaipo ke. Lake rat arideng si dokok lake. Seta kachesong atum ke arpu kita lo. Nelitum ahin pen ke bor-ipo. Bor-isipo. Hala kapachunji pachunche abangke non alanglitum arideng si dok ke di. Lapen halatum aphan kangsai ta, ata rat arideng si dolo. Klemkle pulo tangte ingsai nangkokpo ilitum. Rat arideng si dolo lake. Lasi non ilitum athengno, isi thedung asatlang, isi thedung aporikha exam lo. Non abangke det longri apharman, khei apharman itum chidiya unji ma un-e ma, hadak along theklangpo. Jongsi lam chepangsam un-e chidiya un-e putangte lake longri apharman keklem kali pusi angthek langrongpo. Lasi neli punon, nelitum punon lake longri aphan kopima keme, oh, pini ta chok, penap ta chok. Alam kosonsi kangsam-i ma lake jara apor ta choklo. Ke rat abangke aning arong nangpo lahelo. Press nangpidi kali, KAAC abangke la bidi kanglim pen police aphan hoi pon itum nangpachiksak laso akam si klemthu rong ni lake. Athema council lake tribal council ke lake keche council si chemandet mati lake keche buko tong kopima kechut keche alam si arju police nelitum aphan pini penap pen banghini abang ako police pen nangpabengthu chek ta thek. La-an klem hai Tuliram Ronghang ke la le je. Abangke mesen. Oh. Ha nangkecheng pen 2016 aningkan pen nangchesong pen ta pini arni anta bangjok abangphu bangjok angho pen ta laso akemang ke heno nelitum chedondepo, nije abangke avepin nangtheklonglelang labangso ke aphuthak ke. Lasi non det sitame nelitum pu vangbomlo, nelitum ke rong arlo le kelut ke kalidet apot tovar kongkrong si dam apot, tovar along an sitame monit atum chepiduklo. Konatne konatne ke 11 achitim, ajo jirlo an nangkanghong atum do. Hala ke kopi aphuthak lo lake. Laso kemang chuning, laso kachesong along kanghon kangjinso kedokok ajoine si lapu-an ke jakong dokoklo kanghong atum ta. Lasi rat alamthe abangke non amat ke nelitum ahin pen ke mesen si longponlo. Oh, choklang to. Ingdeng 50 Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival labangso ahirjume pini Karbi Anglong adang pi anparta Karbi Anglong pen nangtan kedo Karbi arat kedo-an aphan sitame ahirjume kepajirlo nelitum ahin pen. Lapen abinong ere nelitum ta kedun kangtung hektiklo, ahokpetlo lake. Jutang pulotangte nelitum ta ok abinong si pusi likrilo. Seta isi dak ta kenangsot do, pangbuino daklo. Isi dak ke arong ajilo pulotangte nelitum ahin ta dak pen kedun abang sapso chingvui ta nangnak pu lapen hadak dunlo putangte isi kapasiksak ason mandetji pu la hini kethom alam matha munthi si alam lin-et si nelitum pu dak burdundetlo. Seta nelitum dambom isi sitame nelitum KCS lapen Youth Festival aphan aman pisi pini ta laso Karbi Pogo laso Karbi Choi Hongkor pensi nelitum pini ta nangbarlo. Lake jutang aphan aman kipi pensi nelitum ahin pini vanglo. Si lapen dak KCS labangso anthem alun sitame nelitum ahin pen thekthedet sita lunbomsi vangbomlo. Lake si jutang aphan aman pilo si Karbi Anglong rat det sitame nelitum aning oyang ne lapen rong aje along nangtum dun nangpo, chetodun nangpo, elami kiju pending sumpot kadokave kechani aphan chetodunvek nangpo, lapen halaso kacheto ahut nangtum aning arlo lam ithe isi la ning kachebi ponji aphan si ningri-iklo, itum rong aje along le dopo aphi sitame edet elongri akesung ta dolang. Hala itum keklem kapachuning ta dolang pu abangke ining akung sitame chebi ponkok nang, kali putangte itum sungkrung ni. Lasi kardom pajirlo kadokave aphan ta.